Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan amiko, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May saakmat a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Pagaayat ko ngamin adengdenggen dagiti maipatpatangatang apadas, dagiti mang tartarabay kadagiti drama nga ipatpatangatang nyo. Ubingak pay mang mangagakon da iti adrama, ta iso ti liwliwad at tatang kananang no kasta nga addada iti balaymi. Kasta unay aragsak ko idinabirukak ti YouTube channel yo. Agsipod ta nabayagan asaan amang mga ganda iti adrama iti radyo. Ita, uray sa dino ti ayan ko kan papanak, mabali na kon nga agdengeg iti upload yo. Ilingad naklaangan itinagan amiko manang. Kat sapay la kumata maikanmat iti gundaway a maidrama to'y pakasaritaak. Simple laang ti panagbiag mi. Nasapa ak anang asawa, iso a pamilyado akon kan addaanan iti dua nga anak. Amok ket di akadawyanan tinarigat a panagsapul iti natalged a panggedan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Nagrigat agbero iti trabaho ita Lisa. Narabyanak pa na nakaawit ka iti panagsapsapol ko iti trabaho. Wan nga rod, ngam di ka maawanan iti namnama.
Adan tulat na masarakam at trabaho. Nag-applyak mo tin online. Ngamawan pa mo ti imawag no naawat ako no saan. Ano sa Miko? Basta ang tinulong ta. Kat di ka agdanag, tauray kaskasano, adamot trabaho. Iso ang makatulong iti inal daw pagkasapulan tayo kadagiti anak ta. Agyaman na Lisa. Ngamjak mo't itulo kasi kalatan tagtrabaho. Orayan niya ditan na trabaho. Sir ko tapno makatulong akin ka. Iso nga rod nga daak nga asawam, tapno da katulungam. Anos laeng. Uray kitaam, di mo mapupuutan at danton trabaho. Sapay la ko Malisa. Talaga ajak sumuko para kada kayo kadagiti anak ta. Di ka agdanag, italaang daytoy. Makalungaw tayon tumot laeng. Ada kaasi ti Diyos. Ala, maturog ta nga rodon. Dapay sarak ko inton bigat. Sige nga Rod, maturog tan. Masapak mo't nagbirog iti trabaho inton bigat. Madanagan na kanimi kong anak ta. Di mo't lang makasapulan iti panggadan na. Wan nga Rod, bakit? Hanggang sapay la kumaata makaanos. At dantulat ta masarakan na. Makitkitak tilang natunggal sumangpet. Nakalidliday, nang runa no sumabat kan kwa na dagiti aputa. Gagangay na ata kaya't nangarod nga ipaayan itinaranyag amasakbayan dagiti anak daken ni Lisa. Kan saan laang aday talakay. Amok amababainan ti anak ta iti asawa na. Ta isukat nga rod ti mangmanggad para kadakwada. Naimbag laangan tanaanos kan nasingpet ti manugang ta. Wan nga raw. Iso ang nagasat ni Miko takas ka ni Lisa tinaasawa na. Uray nasapa daan nagasawa. Agpadad amot a responsable ang naganak. Iso amasapol a suportaran talat ta idalakay. Tulungan ta ida no adda pagkasapulan da. Ay katuan na bakit? Rumbang laan. Ta sino kumangay timang tulong kadakwada no saan adata ang naganak da? Miko, ada nakita ka bakante iti may sa food delivery app. Amang ano kayat mo dadya trabaho? Agpaiso? Anya nga trabaho ti mabalin niya applyan? Rider, agi-deliver ka iti makan ka dagiti customers. Kayat mo ka di? Apay kit dinasan ngay. Di matimbagakan ka nga oraan niya dita nakita ti trabaho no kabailaklakit di. Applya kon, tapno damotan panggadak. Kabaala mga ta. Apay kit dinasaan. Awan ti trabaho asaan anarigat nang runa nagdadamo ka. Pudnot ako na Miko. Kan apag iso, tadamot motor mo ang mabalin mo nga usaran. O sige, padasag nga applyan day Talisa. Talaga kami nakasapulan tayo ti kanayunan nga income. Amom jay dakkel apasdak akaabay ti nagtrabahwak idi. Ijay ti mapan mo pag-applyan. Uwan Lisa, amok day jay. O sige, tamasapa ka mapaninton bigat. Kumusta nga mo ti panagbirbirok mo iti trabaho anak ko? Ada ka din nasarakam. Adan nanang, nag-applya ka ti may sa food delivery app kas rider. Ay nasaya at ngarudan o kasta anak ko. Kahit kumusta nga iti panag-apply mo ijay? Nasayat mo't nanang. Awagan dakto ka no para iti orientation kan training.
Ay, sapay la ko maanak ko, tapno adamot ang trabaho. Unerod nanang. Talaga kaya't kumutan ti madaan iti trabaho. Tama siya nakunay ni tasawak. Basta agagat ka, kan aganad ka akanayon. Wen nanang. Naimbaglaangan taada motor mo, Miko. Apag iso iti trabaho nga inaplayam, ada mausar mo alugan. Iso nga ro na nag-apply kadagos nanang. Tamok nga dati mausar ko ang motor iti panag-deliver ko. Kita man lang agpaiso. Adda pagsaya atan, tinaipundar mo ang motorsiklaw, iti damo ang nagtrabahwam ide. Wen nga ro nanang. Talagang agporsigiyak para iti pamilyak. Ken para kada kayo ko ni tatang. Kaya't ko may panakkaldak tumot ni anak yo. Anya kakade, Miko. Uray pa'y anya ti mapaspasamak. Saan mi nga ibaen, ada kami dagiti dadakkel mo. Ipanpanakkel da ka, Miko. Agyaman na kiti suportayo ko ni tatang kada kami iti pamilyak nanang. Ket ikarik. Ipanakkaldak to nga anak yo. Itilaksid ti sasaadak iti biyagma ng Emmy. Ama ko na nga awan maipagpanakkel ko. Diyak pulos na rik na nga imbaindak dagiti dadakkel ko. Nakababain man nga aklunan, ngam talaga nga adagundaway, akayarigan na apadagsenak laangan iti asawak, gapu iti kaawan ti trabaho. Nalaos idin ti bain ko kanilisa, kat dimtang payan iti punto, akas lakayat kun ti sumuko. Ngam amok adinak binaybayan ti namarswa, tadimtang kat ngarod ti gundaway, anaawatak iti nagaplayak, kas rider ti maysa a food delivery app. Aging kaadimtang ti aldaw, apanang rugikon iti trabaho. Lisa, kasla madanaga na kita muna nga aldaw ko iti trabaho. Di ka kadiag dandanag. Amok ka ba alam dayta? Sapay la ko ma. Diyak ngamin kaya tagkamali iti umuna nga aldaw ko iti trabaho. Normal laang dayta arik na. Nga mapunas tumot laang. Talagang aramidag ti amin nakabailak, Lisa. Para kada kayo kadagiti anak ta. Ken, para kada tatang ken nanang mutan Basta aganad ka akanayon. Sa bagay, amok mutket di anatanang kang agmotor. Di kagdanag. Laglagi pag akanayon day taabilin mo. Agyamanak, katandaanam, adda aklaang ditoy ang nakasuportakan ka. No adda ka sa pulam, awagan nakadagos, ha? Agyaman na kiti panagtalik mo kanya, Lisa. Ipatpatag kayo unay-unay kadagiti anak ta. Ipatpatag da kamat. Amo ka agbalin to anayas ti amin. Good luck iti umuna nga aldaw mo iti trabahom. Lalay ngam ti agi-deliver. Agyaman na, Lisa. O sige, mapanak na rudan. Lisa, kumusta nga imot ni Miko balasang ka? Medyo ada pa nagdanag na iti damong aldaw nga isisarak na iti trabaho, tatang. Excited mat. Amo kakabailan na day di trabaho. Nasaya at matadang trabaho na. Sapay la kumata, agbalin anayas iti day at trabaho na.
Wan tatang, amok nga agbalin anaanayas ti amin para kani Miko. Sa bagay, amok anaanos ken nagagat ni Miko. Iso asigurado nga agbalik eh. Pudno day tatang. Basta ada suportayo, kanda kami a pamilyana. Amok nga agbalin anaanayas ti amin. Ay, huwag gayam. Anya kay ti agbalin na trabaho na. Agi-deliver iti makan kadag iti customers da tatang. Rider ti posisyon na. Masapul ka na yun nga rod nga ganad. Delikado mo't nga minti kasta at trabaho no daduma nang runak at nakamotorsiklaw. Kanayon ko mo't apalagipan nga aganad tatang. Nasaya at nga rod no kasta. Masapul at talaga ti anos ken panaganad iti kasta at trabaho. Agyaman kami iti suportayo tatang. Awan anyaman na Lisa. Napatag kada kami ni Miko nga anak me. Ken karaman kayo moten a pamilya na. So, akanayon nga ikararag mi ken ni Nanang Yaw. Asapay kumatag baligin ni Mikaw. Napatag kayo mat kanina ng kada kami tatang. Kat aramidan mi ti amin. Tapno mapasaya at mi ti biyak tayo. Lisa, bakit? Ada akon. Oh, kumusta ti umunang aldaw mo iti trabaho, Miko? Ay, makabannog mat. Okay lang. Talaga nga adugayam ti customer. Nasaya at mat. Kat ada ka din nagbalin a problema iti deliveries mo. Ada dagiti customer sa kalat nga cancel iti order da. Naimbaglaan na, tadyak pa'y naala ti order da, di nag-cancel da. Dahil ti makapasurom. Nasaya at mat nga rod ata di kakit nagabono. Makabannog nga agpaiso day ta trabaho. Ngam masapul tinaan-anay nga anos, Miko. Amok day ta, Lisa. Ngam kasi tinakonakon. Adalas sumagmaman na customer ang makapasuron. Makapaupay. Normal day ta pasama kiti trabahom. Adumatan dagiti nadamdamag ko akasta. Ngam talaga masapul nga anusan nyo tatrabaho yukat nga rod day ta. Amok mo't kit di day ta, bakit? Ay, no apay nga min nga dadagiti kakastya customer Maawatam latan. Masapul ti atidog a pasensya no kayat mo ti agbayag iti kasta trabaho. Basta di kanayon abilin ko ken ka. Aganad ka kanayon. Wen, laglagi pag akanayon day ta, Lisa. Ayan gayam dagiti ubing. Uray dananang kantatang. Diyak mo't ida na danon diti balay. Apaman anak kasang petak, napanda ka dagiti ubing iti balay da antikandra. Kasangay ka no dya may nga apo na, iso nga inawis na dananang. Kastaya? Wen, iso nga yung kaagpalasan, tamangan tamutan, tapno masapa ka makainan na. Amok anabannog ka, iti nagmalmalam apa nagtrabahom. Nanang, sumuroy ka kung iti trabaho. Ay, aganad ka, anak ko. Tarabayin na ka ti Diyos, anak ko. Agyaman tatang, nanang. Mala, mapanak nga rodan. Ay, yaman pa'y apo. Tanakabirok matlaangan iti trabaho ni Miko. Kung naktumot nga min nga dantulat ta. Naanos ka nagagat ti anak ta. Iso akakaasyan ti Diyos. Pudnot ako namlakay. Makita tamot ti panagpursigi na piman amandan iti trabaho. Tapno may sakad na tibiyag ti pamilyana. Mamati asumaya at tibiyag dagiti agasawa. Tagpadadaan na singpat ka na anaws. Iso anagasat ta. Takas ka ni Lisa tinagbalin a manugang ta. Amo na atulungan ti asawa na.
Kundi na maliwayan ti responsibilidad na iti asawa, kastamatan kadag iti anak da. Agpaiso day ta nga imbagang bakit. Talaga, anagasat ta. Naanayas mo ti amin nang runa ti kasasaad ko kas delivery rider iti trabaho manang Emmy. Nawadwad mo ti matmat gadak, iso amaragsakan ak unay, ta makatulong akon iti pagkasapulan mi iti pamilya. Pagarupan siguro ti daduma, analaka, wenno papetiks-petiks laeng ti agbalin a food delivery rider manang. Ngam siyak ti makapanaknak anarigat mo ti agbalin a rider. Adda ngamin dagiti gundaway, maabutan kami iti napig sa atudo iti kalsada, kabayatan ti panagturong mi iti address a pagdeliveran mi. Kadawyan met, mainaran kami, ta saan met maliklikan dayta. Ti karigatan manang, kat dagitay gundaway, paglulukwanda kami dagiti kampay idi kat agorder, ngamang lukluko dalagayam. Tainton sa pulan min ti ibagada nga address da, awan mo't makaamam mo kadakwada. Ngam masapul tinaan-anay a panaganos. Kas iti na minsan. Akong diti lugar nga imbaga ti customer. Awaga kong tinagorder. Hello? Hello? Naimbag nga oras yo. Adda akong diti lugar nga imbagayo. I-deliver kong ti order yo. Ay, sorry. Ngamjakon ka sa pulan dayta. I-cancel ko. Ha? Saan pa nabayadan ti order yo? Siyak ti ma-charge na saan nyo nga alaan ti order yo. Kunakmat nga i-cancel ko. Ada akong dito yung location nyo. Mabalin ka din alain yun tapno saan mo't masayang. Birak ka dinawatan. Kunakmat nga i-cancel ko. Siyak nga min ti ma-charge no saan nyo abayadan ti order yo. Pangasi yo ta alain nyo kuman. Pinutod ng tisaritaan. Kasano nga tada ito ko yan? Siyak ti ma-charge ta saan pa nabayadan ti order na. Anyamot na di customer. Oray kumamot na nasapsapaan nag-cancel. Tapno dyan nintuloy nga inala ti order na. Ay, nabanugak lang aro dun nga may diti location na. In-cancel na pailaan. Talagang adadag iti tao nga awan asida iti padada at tao. Kasta tila nga masimang patmi ko. Nabanog kan samot unay. Kabalak nga andoron di banog Lisa. Gamti jak maanusan. Kati pa nang loko pa'y laang mo dagiti pada at tao kadagiti kaskada kami amarigregata na mapanagi-deliver kadakwada. Apay aya. Ada ka di saan nasayata na pasamak. At nangamin may sa customer at lahat ang nag-cancel. Idada akong ti location na. Anya? Ay, unay mo't daytan a customer? Oray ko mangarod no saan ko pa naalat order na. Ngam naalak mo't tan. Sa kilata nag-cancel. Iso asyak ti na-charge. Iso pa ikisay ti birok ko itang aldaw.
talaga kasta Miko. Adulat ta dagiti tao nga awan asin na itipada na a tao. Gapo siguro takastoy lang ti trabaho mi. Iso ang nagbabamot ti pagkitkitaan da kada kami. Di dala mo as sobra sakripisyo tar aramidan mi. Tapno at dala ang maiyawid mi para iti pamilya mi. Miko, Saan lang alam na minsan na napasama kanya ti kastoy saan ka ni. Adon adaras. Ngam inan anosak. Tapno at dala ang panggadak. Iso na lang takasla maupupay akong Lisa. Siyak pa mismo. Mas asya na kung kadagiti padak a delivery rider a malukloko matlaan. Amok no kasano ti rigat da makigubgubal iti kalsada. Iti pudot. Iti tudo. Tapno makay-deliver da lang. Ngam maluko dan tupay lang. sika noon niya ti amom ama kapasayaat kan ka. Uray siyak, mas asya na kun kan ka. Nang runa no agawid ka, akas taunay aliday mo, gapo iti panangloko ti customer kan ka. Mapampanunot ko pa ikit din tag-resign. Ang sapulak sa langin iti sa bala trabaho. Pampanunutot nga awan tumanan ti maitulong ko kan ka. Kabayatan ti panagsapsapol ko iti sa bala trabaho. Di mo ka di panunutan day tamiko. Narigat mo't nga anusam day ta trabaho, no talaga asaan kan anaragsakiter aramidam. Umanay pa'y mo't lang ti masapsapulak para kada tayo kadagiti anak ta. Okay lang kan ka, oray jak pa'y makatulong iti sumagmamanungal daw. Wan, apay kit di na saan. Asawa nak, kat adda nagsin na pataan ta, nga agtinulong ta itirigat man wano ginawa. Iso nga aramidam noon niya ti amom anasaya at para kan ka, Miko. Lakay, nagsarita kami itay ka ni Lisa, may papan iti trabaho ni Miko nga anak ta. Nay, apay. Kanya ti may papan iti trabaho na. Maup-upay ka nun. Gapo iti sumagmamanon adaras a panangloko kan kwa na ti customer na. Kan saan laang nga iso, uray dagiti daduma kakadwa na. Anya tinapasama kaya? Kasano, ada ka no agorder. Inton mapandan i-deliver, kalaat nga i-cancel ti customer. Wendo saan, di dan sungsung batan ida no addadan iti pag-deliveran da. Na, nagloko mo tanda kita at-tao. Di dala nasyan mo tanda kita ag-deliver. Kan saan laang aday ta, isuda ti ma-charge no kasta ti mapasamak. Katanya pa ilang arutar aramidan ni Miko ngay. Agikataon ngam iti kastang agbambanog lang ngawan mo't gayam magimulan na. Mabain nga rod ka no ni Lisa, nga awan tumanan ti mayawat na asweldo na, kabayatan nga agberbero kiti sa bali apanggadan. Kahit anyamat ti ko na di manugang ta. Mumata na singput ni Lisa. Iso nga imbagana ka no adi na panunutan day ta. Kabailan pa imot ni Lisa ti manggad para kadakwada. Amot lagayam, di agresign langan. Kaslapay kidin kakaasig apulang iti ayat na amadaan iti trabaho. Delikado pa ikidi at pa nagmutmotor na. Wan nga rod. Ang urayan ta ano anya ti desisyon di anak ta. Imbagak mo't ka ni Lisa saan nga agbabain amang ibagano at kasapulan da. Sa bagay. Ala, orayan tangar no niya ti panggadeng ni Mikaw. Narigat matno datakit din ti agdisdesisyon para ken kuana.
matatang. Nanang, naikad din kong agresign na klangan iti madama trabaho. Naibagang arod kanyak ni Lisa ti may papan iti masansan na panang loko kada kayo dagiti customer yaw. Naibagamot kanyak daytan ni Nanang Mau. Isa ang masurunak mat kadagiti tao nga awan maaramid da no day ti manglokaw. No, anya ti amo mapagsaya atam. Aramidem anak ko, suportaran da ka. Agyaman na kada kayo. No apay mat namin niya dadagiti na alas ti ugali da at tao. Makapaupay. Ay, maasyan launay kan kanya asawam anak ko. Di mo panunutan ti kinaawan manen ti trabaho, Mikaw. At dantulat ta masarakam anasaysayaat. At dakaasi ti Diyos, anak kao. Wen, Miko, di mo liwayan ti dumawat ti kaasi ti Diyos. Amuna na dalus ti pusom, kadasaya at katao. Amok nga ipaitumot la ti Diyos ti parabor aparakan ka. Nanang, jak tumalipatan dagita abilin nyo. Katagyaman ako na iti suportayo, nang runa iti pamilyak. Asino kumapay nga iti mangtulong kada kayo, no saan ada kami kanitatang yaw. Agkibos tumutla ang dagiti apanobok, Mikaw. Saan ang makapasar ti tao iti panobok kadi nakabailan? Uray kita di mo mapupuutan ngam kaslawan anyaman nanton daytoy amapaspasaram, anak kao. Sapay la ko matatang. Kat di kagdanag, jak po kawon ti panagtalag ko iti Diyos. Amo kadumtong tumot lang tinapinta sa gasat para kanyak. Kastamat ten iti pamilyak. Nakababain man nga aklunan man ng Emmy, ngam ti pan nakaupay ko kadagiti nalaing amang loko ti makagapo, no apay ang nagresign na kas food delivery rider. Para kanyak ngamin, okay la kumano na minsan, namidwa wano namitlulaang anapasamak ti kasjay, ngam saan mat. Nang runakat saan laang asyak ti nakapaspasamakan na, no di kat dandani amin dagiti kaskanyak ti panggadan na. Makunak a simple laang dayti apadas ko, no maidilig kadagiti na idrama yon. Ngam tilaang kayat ko maidanon kadagiti tao, nga awan maaramid na anasayaat. Saan kayo kumamot amang iruruman kadagiti agsak sakripisyo nga agtrabaho para iti pamilyada. Nang runa taawan mo ti madi nga aramidan da kada kayo. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Miko. Miko, pagayam ko, agyamanak met iti panangisalaysay mo iti pakasaritaam. Pudno a simple laang to'y padas mo, ngem pakaadawan met iti adal. Umuna, iso ti kinunam asaan ko maarumbeng a paglulukwan dagiti agtrab-trabaho iti nasayaat para iti pamilyada. Ayunak dayta. Ngam kayat kumat nga ibaga, asaan ko maarumbeng a paupay tayo kadagiti kakasta akita ti tao. Di mo kumatagidaksan daytoy nga imbagak. Gaputa ti tao a pursigido nga agsakripisyo para kadagiti ipatpatag na saan to apulos a sumuko. Kang ronaan na saan a maupay iti uray anyapay akita ti ublag. Sa bagay, mamati ak a makasarak kapay iti sabali a panggadan pagayam ko. Kat sapay lakuma, tainton mapasamak dayta, laglagi pam tinakunak, asaan arumbeng nga agpaabak tayo iti anyaman akita ti ublag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon.
iti dana ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jane nga iti agdama, kat adda ijay Italy. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad na klaangan manang itinagan a Jane, kat iti agdama, agtrab-trabaho ak dito'y Italy. Dayto YouTube channel yu ti kanayon apagdengdenggan mi, nang runa no ma-homesick kami manang. No kasta ngamin nga agdengdengag kami kadagiti drama nga Iloko, panagrik nami kat adda kami dita Pilipinas. Uray dagiti gagayam ko a Pinay, nakasubscribe damat iti channel yu. Maliliwa kami manang nang runa no ti pakasaritaan kat maipapan iti padami nga OFW nga adda dito'y balasiw taaw nga agsaksakripisyo para iti nasaya at amasakbayan ti pamilyada. Ingkadang ko matinagsurat, taadamat kayat ko apay drama. Katsapay ko mamanang, tamapilimat ama ipatangatang. Iti kasta, makaipaay liwliwa kadagiti padami nga OFW. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Anya nga iti planom itata nakaturpos ka iti kolehiyo, iha. Kaya't ko tiagbiro kadagos iti trabaho, papa. Ado ti mabalin mo asumrekan, Jane. Basta saan ka lakit di anapili iti trabaho. Basta ti kayat ko at trabaho, papa, kat ti may apply ko ti inturpos ko a kurso. Sa bagay, husto da ita ako nam. Ado nga minitan, dagiti addaan iti trabaho, ngam di damat maaramat ti ingraduarda. Gaputan na rigat at talaga ti agsapol itan iti panggadan. Wan nga rod, papa. Ado matagiti amok akas ta tinapasama kadakwada. Sa bagay, awan mo ti dakas na. Ti importante kat ada trabaho da. Numabalin ko makat, kayat ko amay apply ti inadal ko a kurso. Adaken ka dayta, iha. No anya ti amom apagsayatam, aramidam. Ngam daytoy lang ti unay-unay ko, wan. No mabalin. Diyak kaya't nagtrabaho kay ti sabali apagilian. Apay mo't, papa. Iha, ado dagiti madamdamag ko asaan, anasayat ang mapaspasamak kadagiti kadaraan tayo ijay. Agmay maisaka nga anak mi ken ni mamam, kadyak kayat nga dati dakas ang mapasamak ken ka. Papa, saan nga agpapada ti gasat ti tao? Anya ti amuyo, ang mga noadamot na pintas agasat nga agururay kanyak iti sabali a pagilyan. Basta no mabalin, iha. Kayat ko adito'y kalaang Pilipinas. Mamati ka makasapol kamot lang itinapinta sa panggedam, dito'y pagilyan tayo. Insan, kumusta? Nakasapol ka niti trabaho? Saan pa'y nga rod, manong? Makabanog mo tagbiro kiti trabaho. Normal lang dayta. Talaga kasapulan ti anos ako nada. Wan nga rod, manong. Nang runa no ti ibirbiro kam kat tinaiturpos mo. Ay, isumat lagayam nga ado tinagturpos asabali at trabaho tinasarot da. Tapno lang adama ko na trabaho da. Agpaiso day tangin baga minsan. Nang runa ita panawan.
Ado pa yun at sumsumro kiti call center. Oray, di dan maaramat in graduar da kurso. Ta tinapatag, adan trabaho da. Ken saan damot amalugi. Ta ado madagiti call center anang atong agpasweldo. Ngam, makapaupay manong. Awan samot ton ti mastre kakatrabaho. Mawatan ka, Jane. Ngam kasi tinakunakon, kabaalam day ta. Basta di ka maawanan itinamnama. Agyaman na kita encouragement insan. Naimbagpay kun ka, ada na talgad at trabaho. Narigatan ang matlang idida mo. Ngam, iti asi ti Diyos. Nakasapulak matlang iti nasaya tapanggadak. Kasta akto kumamot manong. Sapay ko ma, tamakasapulak tumatlaangan iti trabaho. Kumusta ti panagbirbirok mo iti trabaho, iha? Awan pa'y simong ba't ka dagiti nagaplayak, mama? No asino ti umuna, isunton at ipapanak. Aging gaita, awan pa'y mawag kanyak. Kasta talaga, iha. Masapul ti anos. Talaga narigat ti mangrugi. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Mapanpanunot ko pa'y ket din ti agaplay di balasi o tao, mama. Ama ano damot na pintas agasat nga agururay kanyak ijay. Anya, iha? Inyo unay ngamin kanyak ni papa. Adinak kaya't apumanaw diti pagilyan tayo. Mabutang ngamin ni papam. Amang ano anya kano ti mapasamakan ka. Amumbat ngagmay-may sakala ang anak mi. Amok day ta, mama. Ngam sayang no da oportunidad. Saan ba't nagpapada ti gasa ti tao? Amok adinak baybay ti Diyos, mama. Sa bagay, pudno day tako na miha. Masapul nga agtalag kay ti Diyos. Bala, bayab ta kasaritak ni papam. Ngam no adda masapulam apanggadam ditoy. May-mayhat, iha. Insan, imbag ta nakita ka. Ada job opportunity di Italy. Ang mga nainteresado ka. Agpay sumano? Wen, imbaga kanyak di gayim ko. Isang oras asi ka adagos ti napanunot ko. O anya, interesado ka kadi? Uwan manong. Kasanon ni papam. Siya kon ti makamong agpalawag kan kwa na. Malangarod, padasam. Dakla tulong dayto gan ka. Nang runa katagaw-awat da ka ni ti fresh graduates, sigun iti gayim ko. Sige nga, manong. Kasaritak ni papa. Ibagam ka ni Tito Peter, ti amin a detalye nga ibagakan ka. Ore dagiti benefits. Sapay la ko mata maawatan ni papa. Kuma, isong anusang may palawag kan kuha na ti amin. Ibagam makabailang masalwadan ti bagim. Kaya nukas kasa no? Kadwam ti kabsat ti gayim ko amapan. Ibagam ka ni Tito Peter nga da kadwam makadaraan tayo. Tapno sa anunay ngagdanag. Sige manong. Agurno nga kitikirad ti pakinakam. Sakbay akasaritak ni papa. Kat sapay ko matapalubusan nak. Agyaman na kititulong mo, insan hari. Sakbay-pay ang nagturpusak man ng Emmy, mapanpanunot konti ag trabaho iji balasiw taaw.
Kayat ko ngamin ang masigurado tinasaliwanwan a panagbiag dagiti dadakkel ko. Nang runa ket agmay saak nga anak. Ngam adda pa nagduaduak, tatalaga asaan nga umanugot ni Papa iti panagabroad ko. Pagarupen na ngamin ket jak pay lakabailan asalwadan ti bagik. Ken kang runaan na, adu dagiti madamdamag na amadi a mapaspasamak kadagiti kadaraan tayo iti ballasiw taaw. Kinapudno na, jak amo no kasano akasaritak ni Papa. Kalpasan nga imbaga kanyak ni insan hari ti oportunidad nga agururay ije Italy. Ngam gapo ta talaga nga interesado ak, kinasaritak nga rod dagiti dadakkel ko. Papa, Mama, adda ko maibagak kada kayo. Anya dahi ta iha. Ada ka din nasarakam at trabaho. Adda si Mangbay nga oportunidad para kanyak, Papa. Kat talaga akayat ko dahi nga enjaya da kanyak. Kasta ka di. Anya ka di dahi ta trabaho, iha. No, nasaya at lakit di mon paluspusan pay. Uwim nga rod. Related dahi iti kurso nga interpos ko, Mama. Manmano ti kastoy nga oportunidad. Anya aya dahi ta trabaho, Jane. No lakit di amom apagsaya atam, apay kit din asaan. Office work, Papa. Ngam, ijay Italy. Anya? Ijay balasiw taaw kunam? Ay sus, ado ti pagpaggadam ijay. Jak kayat, Jane. Didak pagdanagan, Papa. Kadwak ti kabsat ti gayam ni Insan Hari. Amo ka dinak isagmak ni Manong Hari, Papa. Saan ka amabalin nga agabrod? Ano ti madamdamag ko a kinarigat a mapaspasaran dagiti Pinoy nga dayjay? Ngam, Papa, iso daytoy yan ti chance ko ang makapan. Nabayag nga inararapaap ko daytoy, Papa. Saan ko manatangkan ti ulom, Jane? Peter, apay nga minapuro negative ti aday ti panunot mo. Saan nga agpapada ti gasat dagiti nakapan ijay? Kan mamati ak asaan to nga isagmak ni Insan na Hari. Basta jak kayat di Yolanda. Peter, mabalin ka dia pagsaritaan ta daytoy abanag. Saanan? Nalpasan daytoy atong tungan. Ngam, Peter. Huston ko nakmat. Awanan ti adupay asaw. Jane, amom no anya ti takder ko maipapan iti kakastabanag. Sige, Papa. No isuti ko nayo. Nasayaan. Jane, iha. Di kagdanag. Pagsasaritaan tayon tumanan daytoy abanag. Kamusta nga, Insan Jane? Nakasaritam ka din ni Tito Peter? Wan, Manong. Ngam saan nga manugot? Anya? Ay sus, sayang dito yung oportunidad na mapaluspusan, Insan. Amok, Manong. Ngam awan mat maramidak. Talaga asaan akayat ni Papa. Ay, sa bagay. Maawatak. Ngam sapay kong matagbaliw pa iti pangadang na. Kuma, Manong. Ngam ita, jak pa'y lang ma-acceptar ti Jaya yo. Pasensya kayo ninsan. Awanan nyaman na. Engam di kagdanag. At dantulat na sumangbay ng oportunidad para ken ka. Agyaman ak insan. Pati si ka, nairamraman. Awanan nyaman na kunak lang aro din. Ken dahito iti tandaanam. At daak lang dito para ken ka. Di ka maawanan iti namnama. Ken di kagdanag.
Amok ang makasarak kan tumot lang iti nasaya ta trabaho. Sige, taituloy ko nga ron tagbiro kiti trabaho insan. Awan ka di pa imawag kadagiti nagaplayam? Awan pa'y nga rod. Ngam kunadamat pasaray kalpasan ka no ti makalawas sakbay nga umawag da. Kasta ka di? Wan manong. Sayang at talaga ti oportunidad. Di nasayatin san Jane. Padasa makasarita man ng dagiti dadakkel mo. Nangruna ni Tito Peter. Anya tamo, ama na umanugot tumatlaan. Kumusta kan iha? Kasla naliday ka? Nagrigat mama. Talaga ngamin akayat kong awatan di trabaho iji Italy. Maawatan ka. Ngam narigat at talaga ti agdesisyon maipapan iti dayta abanag. Amok mama. Ngam ikan na kumamot iti gundaway ni papa. Narigat ngamin at talaga para kan kuana no umadayo ka. Ngam mama, kasapulak mo ti experience. Kat daytoyan ti gundaway ko. Alabayab, takasaritak tumanan ti amam. Agyamanak mama, masapul ko at talaga ti suportayo. Agtalag kalaang. Pagsaritaan tayo daytoy anasayaan. Agyamanak mama, sapay la ko ma, tagbaliw pa'y ti kapanunutan ni papa. Patpat ganda ka unay iha. Isuna laeng, tatalaga nga adda amak ni papam. Ada ka asi ti Diyos mama. Amok adinak to baybayan. Peter, mabalin ka dia pagsaritaan tamanen ti maipapan iti offer iti anak mo iti Italy. Saan nga umanugot Yolanda? Amumot nga da pagpagkatan dagiti Pinoy nga da iti balasiw tao. Maawatan ka. Ngamdakkel nga oportunidad da ito'y para ka ni Jane. Ado ti pagpagkatan iti balasiw tao kunakmanen. Saan naktumatla nga makaid na? Napi ako man no asidaglaeng. Tama balinta mapansuknalan ti anak ta. Ngam kadwa na ti kabsat ti gayem ni Hari. Amok a safe da ijay. Amok, yung sa anak nga rod akampante. Diyak kaya ta may sagmak ti anak ta? Oray siyak mo't Ngam numaminsan, masapul nga ipaayan tamat ti gundaway ti anak ta. Apay adi mo padasan nga awatan ti biyang ni Jane. Patpat ti anak ta, Yolanda. Diyak lakit di kabailan no dadakas ama pasama kan kuana. Peter, saan asikatirumbang nga agdesisyon para iti masakbayan ti anak ta? Amo ka kayat mo aprotektaran. Ngam panawon betan, tapno isun ti agdesisyon no anya ti kayat na iti biyag na. Ngam Yolanda. Amok apat-pat gamunay ti anak ta, Peter. Ngam masapul nga aklodem, apanawanan, tapno isu ti agdesisyon para iti masakbayan na. Ipaay ta kumatikarbengan ken wayawayana. Talaga at tinulungan nak ni mama amang kumbinsir iti amak manang Emmy. Ngam natangken ti pangeddeng ni papa.
Kat talaga adi nakpalubusan nga agtrabaho ije balasiw taaw. Pag-aamu tayo matmanang, narigat at talaga ti agsapol iti trabaho. Nang runa no fresh graduate ka, taado ti kaagaw mo. Jakla mo ita, ngam idi panawon ko, kasjay ti sitwasyon. Uray dagiti kabats ko idi, narigatan damatlaeng anak kasapol iti panggadanda. Iso at talaga adyak kayat apaluspusan ti oportunidad, taamangan kunak no iso dayjayan ti agururay kanyak at trabaho. Ngam uray no saan nga umanugot idi ni papa nga agabrodak, inanusaklat ta tinagsapol iti pagtrabahwak. Iso na laeng takaskas di nga awan tinasapulak. Agingga iti kinasarita nakmanen ni Hari akasinsin ko. Anya nga insan, napanugot mo ka din ni Tito Peter? Talaga di na kayat insan. Jakmat kabailan na supringan ti pagayatan na. Kasaritan manin Talaga ka di mo kabailan na supringan ti desisyon na? Narigat manong. Jak kayat nagsakit tinakap na kanyak. Saan mat siguro insan Jane? Talagang minadyak kayat ang mapaluspusam dahito yung oportunidad. Amo kadakkel ti maitulong dahito para iti masakbayam. Di kagda nagmanong Hari. Kasaritak ni mama. Bareng maalukoy na ni papa. Anya jay ko namiha. Kinasarita nakmanan ni insan Hari, mama. Talaga kayat na makapanak iji Italy. Dakkel ka no ti maitulong da ito'y para iti masakbaya. Ay, nagrigat tumot nga minakasarsarita ni papam. Hanggang di ka madaragan. Kasaritak manen, bareng mapaanugot ko. Sapay ko matao manugotan, mama. Kaya't ko talaga ti agtrabaho iti banlasiw taaw. Saan lang nga para kanyak da ito'y? No di kat para kada kayo matlaang ka ni papa. Kaya't ko masigurado tinasaliwanwan a panagbiagyo. Kaya't ko asubadan ti panang padakkelyo kanya. Maawatan ka, iha. Katagyaman akunay iti kasta ka panunutam. Ngam ti importante kada kabikan ni papam kat ti masakbayam. Di na kami panunutan. Kontento kami iti panagbiag tayo, iha. Mama, ngam kasi tinakon-akon, di ka agdanag, tasyak ti makamo. Agaramid ta iti pabuspusan. Anya ngay Peter, napanunot mo ka din ti may papanitikid-kidawan kan ka ni Jane. Ang ingga ka di ita, kat namnaman na pailang agbaliw ti pangadang ko. Aging gaita, agururay pala ang di trabaho nga idijaya da iti anak mo. Ti desisyon mo lang ti maururay. Maasik ako mamat iti anak ta. Saan agaputa di nakakayat atubngaran ni Jane kat si kantimang manipula iti biyag na. Amo ka protektaram kan patpat gam ti anak ta. Ngam saan kumabot asika ti agbalin alapad tapno matunoy na dagiti arapaap na iti biyag. Nakaturpusan ti anak ta. Panawanan tapno agaramid iti bukod na abiyag. Ti papel talaengen kat timang suporta kan mang tarabay kan kuana. Saan at timang lapad iti pagayatan na.
Talaga ka din nga interesado ang mapa ni Balasyo tao. Nabayagan, Peter. Talaga nga arapaap na dayta. Nagasat takit di. Tasaan akas ka dagiti daduma. Asaan pa'y anakalpas iti panagadal ngam nakiasawan. Wano nakinobnobyo. Nasingpot yanak ta. Iso adi mo kumalapdan iti kayat na, Peter. Nasaya ta simbang patkan, Jane. Narabian ka matiha. Napanak lang nagpasariti ayan damanong hari, Papa. Mama, pasensya kayo no, medyo naladawak ang nakaawid. Awan anyaman na, iha. Apa yan, nakariing kayo pailaan. Rabiin. Ada ngamin kayat nga ibagakan ka ni Papam. Iso nga inururay na ka, Jane. Ha? Anya ka di dayta, Papa? Jane, iha. Nabayag a pinanunot ko dahito apang ngadeng ko. Sige. Umanugot akon amapan ka ijay Italy. Ha? Agpaiso, Papa? Palubusan da ko nga agabroad? Wen, anak. Ay nahagyaman ak, Peter. Amo ka talaga narigat para kan kadaytoy a desisyon mo. Yolanda, aramidak daytoy para iti anak ta. Kas iti nakunamon. Kayat ko suportaran iti amin akayat na nga aramidan ni Jane. Agyaman ak, Papa. Ikarik nga ganadak iti papanak. Rumbang laeng. Kan kanayon ka nga kararag, iha. Tapno ilisi na ka ti Diyos iti paggad. Kanayon ka nga aganad. Wan, Papa. Mama, agsingsing po takijay. Aramidak ti amin, tapno maipagpanakaldak nga anak. Kanayon da ka nga ipampanakal, iha. Agyaman ak, Papa. Mama. Insan, hari, ada na pintas nga ipadamag ko kan ka. Anya day tainsan? Kasta nakaragragsak kalaw na ya, ading. Imanugot ni Papa mapanak iti Italy. Agpaiso? Ay, kamagdyanan na. Imanugot mo't langan ni Tito Peter. Wanarod, Manong. Kasta unay aragsak ko, idimbaga na kanyak nga umanugutan. Naimbaglangan, tadapay laang di trabaho nga agururay kanyak. Panagkunak, Jane. Talaga na iranta para kin kaday dya trabaho. Iso at tinasayat, ipakaamok adagos iti gayem ko. Tapno maibaganan dagitinas ka na may prepara ka sa pulan nyo, iti kabsat na. Sige man nga rod, insan. Iti kasta, iti kasapa na gundaway, makapan kayo ni Italy. Agyaman na kiti ado at tulong mo kanyak, insan. Ni Apo Diyos timang supapak iti kinaimbag mo kanyak. Agyaman na ka talaga. Talaga narigat para iti amak ti desisyon na anang palubos kanyak nga agabroad, Manang Emmy. Kalpasan nga rod ang naiprocess amin na kasapulan, nakapan kamin iji Italy.
Ititulong kan kaasi ti Diyos manang, nasaya at met tinagbalin a kasasaad ko ditoy. Kat gapo iti panagtrabahok ditoy, nakapundara kon iti mas napinpintas a balay apag nanaedan dagiti dadakkel ko. Kan may sa a farm, nga isu ita ti banbantayan dagiti dadakkel ko, apag liwliwaan dameten. Kan manumeten adaras a nagpasyarda ditoy Italy. Sapay la kumata agbali nga inspirasyon to'y pakasarita akmanang. Kan sakbay agibusak ti agsalaysay, kayat kuman lang nga ibati dagitoy abalikas. Nasken nga irespeto tayo dagiti dadakkel tayo, tatibagimbagan tayo laeng met ti pampanunutan da. Laglagipin tayo, ano saan agapu kadakwada, awan tayo kumamet ito'y abiyag. Daytoy ti pakasarita akmanang. To'y pagayam mo, Jane. Jane, pagayam ko, maragsakan na kiti nagbalin agasat mo iti pagilyan nga ayan mo ita. Pudno unay ti kinunam, at ipagimbagan tayo ti kanayon a pampanunutan dagiti dadakkel tayo. Ngam itibiyang mo pagayam ko, makunak asaan ko mga agbalin at tubeng dagiti naganak, tapno matunoy ti anak da ti arapaap na itibiyag. Sapay kumatag tultuloy tinasaya at agasat adimtengken ka pagayam ko. Kat nagasat ka, taadda dagiti dadakkel mo akanayon a nakasuporta iti amin aganwat mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Darwin, manipod ijay Bulacan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad daklangan itinagan a Darwin. Tubo iti Ilocos Norte, ngam dito'y kamin Bulacan nagnanaed. Dito'y ngamin tayan ti trabaho day di tatang, idi si bibiyag pay. Kat dito'y akumatan ang nakabiro kiti trabaho, apaman ang nakalpasak iti kolehyo. Pasaray ag bakasyon kami iji Ilocos Norte no da okasyon, taada ijay amin nakakabsat day di tatang, kastamoten dagiti kakabsat ni nanang. Daytoy a drama ti kanayon da adenggan iti lugar mi ang nagtaudan mi. Iso nga idinasarakan mi daytoy YouTube channel yo. Agdengdengag kami na kanayon nga uray adda kami ditoy Bulacan. Umdas nga minan daytoy amang linglingay kaninanang numapanak ag trabaho ket agbati iti balay mi. Kat uray siya, maliliwa ako nga agdengdengag tunggal awan sarat ko iti trabaho. Kung nakididamo no ang patingga aklaangan iti panagdengdengag ko. Ngam ingkad den ko apay drama matipadas kumanang, taam mo ka makaibadi dayto iti adal kadagiti dumdumngag. Nang runa dagiti baro, apadak nga aging gaita kat agbirbiro pay lang iti agbalin akatakunay nayda iti biyag. Sapay ko mga rugmanang, tamapili ang maidrama. Rugyak nga ruden, ti agsalaysay. Unay bandaytan akidataraki anak ko. Ha? Nagbanglo ka pa'y unay. Mapan ka di mga opisina, wano mapan ka agarang. Agpada na lang. Apay, mabalin ayamot a paggindan at di panagaram kun panagtrabaho. Awan tumot bilib yung kanyak nanang. Mabalin. Yan masapul ang nataraki ang kanayon ti anak yaw.
Kasan na makabiro ka kitibak ng asawaan nga, no? Diyak agpagwapaw. Ay na anak ko, nagambisyon ka manan ako nak. Ha? No talaga kayat mo ti bumaknang. Agsalukag ka. Saan na day ta kinagwapo, di magkarkarit mo. Di kay ka din kumontra nanang. Diskarte ti masabol ita panawin. No kayat mo ti bumaknang. Amo anak ko, day ta ugalim ti baliwam. No kayat mo anasaya at ti maasawam. At dadagiti babae abaknang kunak man laangan. Nga uray na kurapay ti maasawa da, basta nasingpod ka nagagat, kayak na napagyasawaan. Apay, naalas ayamot ti ugalig nanang. Baliwam, di kinamata pobreng. Di ka pa'y labing maknang, ngam di mon kaya ti tumulong iti padam at tao, nang runa kadag iti agkasapulan. Nanang, ang trabaho damot saan na day ta dumaw dawat lang iti tulong tamuda. Salot dakit di At dadagiti nagagatan ako ngam saan da na paraburan iti napintas agasat. Isong agkurkurang lata para iti pagkasapulan da ti matmat gadanda. Dagita ti rumbeng ang matulungan. Basta, kung nagpay mo tibagik ang bisuda nanang. Taglayang dakit din. Siyak tagbambandaw, dawatan dalaan. Saan, nanang? Good morning, Leia. Flowers for you. Good morning. Apay dagiti asabong. Awan mat amo ka okasyon Kasla ka na nga daw okasyon, tugal makikita ka, Leia. Puminta sa dagos taan daw ko tunggal sikat daw muna ang makita dito office. Bolero ka talaga. Anyway, agyaman at kadagiti a flowers. May baglayan ta na gustuhan. Ang paay ko malitang inspirasyon mo it agmalmalaw pa nagtrabaho. Sure. Apay kit din na saan. Sige, mapankan iti department mo. Ang mga ano si kalaangin ti awan ijahay. Okay lang, Leia. Tinapatid. Nakita ka nga muna sa mayamang rugi ang nagtrabaho. At least, inspirado ako nagtrabaho it agmalmalaw. Sika talaga. Sige, mapankakit din. Tamang rugi na yun, nagtrabaho. Ay, wow! Flowers in the morning! Asino pon siya pilato tinangtad kadagita flowers, girl? Sino ay ko ma? Di ni Darwin. Ay, char! Kalagong kat. Talaga kursunada na ka na dyan gwapo. Bayang kadilagtan. Makita ko matakas lang na simpat. Kita girl. Masapol at kilatisam ang naimbang tagbali na boyfriend mo. Ang mga natikinabak ng mula ang taalman rin na kangkang. Iso nga rod nga awan pa'y napilik, friend. Si Kantomat ngamin. Apala kay kahit mo tagtrabaho iti sa bali a kumpanya. Gamitayan dagiti negosyo yun. Bayang nakadilagtan. Padasot mo tatag ba rin nga ordinary employee? Ay, makamo ka man laan yan. Naimbag at pinalubusan na kanipa pa mga trabaho iti sa bali a kumpanya. Idinto ta si kakumati boss, idayan dagiti business yun. Amo mata ni Papa. Saan akas na dagiti daduma, apor ke abdaan kat sa bali ti ugali na. Nasingpat ni Papa, nang runa kadagiti awanan. Pudno na ita kinunam. Ang ti point ko dito ay, basta kilati sa mga naimbag na ita alalaki, my friend.
Kumusta ti trabaho, iha? Okay mo papa, agin enjoy ako. Nasaya at maglukas talaga. Amo, no kayak mo tiyara nga mita. Talagangag-enjoy ka nga oray kasano ka rin ka. Kumusta mo't lagi negosyo, papa? Okay, Marty. Naunayas ti talaga. Gapo talaing dagiti dinutuka ka tao ang mga baton. Nasingpad ka ngamin kadagiti empleyadong papa. Iso asay-saya aton damot ti trabaho da. Basta po nga amo tayo ti makibagay kadagiti empleyado, Leia. Tapos na mapukaw, ti panagraam da kada tayo. Kan kasi tinakunahon, ang trabaho da itinasaya. Ay, kasano nga taaya, ti makabirok iti lalaki akaskan ka, papa. Wow, sabi mo. Basta tinaglag po, uray saan anabak ng tilalaking ayatang, basta amuna ka nga ipatag. Kana muna raaman ti pakaikamangan na. Basta matang ti sabali at tao. Kaya nagkagat na ang trabaho. Perfect dahil ka, Liha. Diyan pilit ang balin nga asawa, mana. Sikat ang pilit kasi kati makinuna. Saan ka asya? Itayak ba si Mangkot Nanang? Nagkapanyaya. Di kayo mo't nadano dito balay. Kalpasan ngamin ang nagluto napanak iti ayan da uncle mo at Evan. Napan ko man inigkan iti si Daunda. Anya? Ni, apa nga nikan nyo dito si Danda? Ang damo dalitan, anak na nga trabaho na. Sa bali lang tamad niya ito ang anak ko. Kanayon da matamang ti kumpurmi ka na ta. Saan tayo mo takap-kapin ano dali atok tao, Nanang? Huray bay. Saan dan asab sa maali? Nasingad agayim da di tatang mo na uncle mo at Evan. Anya unay ano di pa kasi kuraman ako. Masurunak ngamin iti gasta. Inton kuan, nagadun to manin tikid daun da kada tayo. Kada kayo. Kasi di kalabos. Da kayo pa ito utangan da. Amuda mo't asyak tagtrabaho para kada ta. Naimbag lang na tabinayadan ng butla adagos. Ngamin ton maminsan. Di tanton pa utangan pa ida. Amumait nga da nagsakit nga anak ni uncle mo at Evan. Isa nakamulod na iti kwarta anak ko. Saan aman ang gundaway na ritapit tao? Amumot na ita. Wen, amok na ita. Hanggang okay ko malahag nung nakaasawa ako man itibak ng tanda ni pautang ko kadakwada. Hanggang nagtatasaan pa awan ti maitan ko nagkasapulan na pa Talaga panpandagam ti pan nakaasawa may tibak ng anak ko. Sapay ko mga road. Tama ika gumaam ang matungpal na itang arapaap mo. Uy, Nanang, siya pwede ko na ayaw. Bumak na ngakton, apaman ang makaasawa itibak nang. Arapaap ko at talaga ti bumaknang manang Emmy. Iso nga us-usarat ti kinataer ko, barang makabiro kakitibak ng ababae ang maasawa. Pudno nga da natalga da trabaho, ngam apag-usto lang kada kami kaninanang ti matmat gadak.
Babalawan na ko unay ti inak, iti kasday nga arapaaw kumanang. Ngam intagbat ko iti bato, ano saan abak nang ti maasawak, aglaklakayak laangan abaro. Ti may sapay nga ugali kasaan akayat ni nanang, ket ti kinamata pobre. Iso asang kaibagan ni nanang, asa anak tanupay abimak nang, ngam nangaton ti purwa. Ket iti na minsan, Layan, agyaman lang ta pinatgam ti awis kong agpasyarta di ti parke. Kalpasan ti trabaho tayo. kaya't kumat ngamin ti makaaliwaksay, kalbasan ti trabaho. Makabannog mat ngamin ti ang trabaho nga agmalmalam. Puno dahi ta. Kaya't kami na mamamo na yung bag. Isong inawis ka dito eh. Kasta ka di? Sa bagay, nabayag tamat basitan ng katrabahuan. Di tapay nakabagis istorya ora iti na minsan lang. Huwag nga ron. Kumusta mo ti pamilya, Leia? Doon kami laangan ka ni Papa. Nasapa kami na pimusay day di mama. Ubingak pa idi nagsakit. Kasta ka di? Anyam tararamidan ita ni Papang. Adamat negosyo ti pamilya mi ngay matmatunan na. Baknang kayong oras no kasta. Naimbag man tagtrabaho kalata. Katadamat gaya man negosyo ako na. Kaya't kumata mapadasan ti trabaho iti sa bali. Ang balin nga ordinary employee. Nagsaya at matanti kasta ka panunutam, Leia. No sa bali lang na ita. Saan niya agtrabaho? Taadaan damot ta. Ti kinabak ng tinaganak, saan a kinabak ng ti anak. Masapol nga agsalukag mat para iti masakbayan na. Hanggang sa bali ti kasom. Tamay sa kamat gaya na eredera. Ay na, naggasatan ti lalaki nga ayatom, Leia. Diyak pang panunutin ti kasasaan mi ti biyag. Kaya't ko ti agaramid iti sa bali alubong ko. Asaan nga agsamakad iti kinabak ng dagiti dadakkel ko. Sa bagay, nasaya at na ita ka panunutam. Ni, ang mga numabisin ka. Mapantalangan mga iti may sa restaurant. Sige, total. Adamot nilugan ko nga usaran ta. Okay. Pasensya ka, Leia, ha? Tawan mo't namin lugan ko, akaskan ka. Sana problema dayta. Wala, mapanta nga ro doon mga niti restaurant. Kompletong taorda ta. Ala, mahantan, Leia. Mabitlaan. Masya na kami iti ubi nga ada iti Ruardo restaurant. Ha? Itay pa ako mitkita dito eh. Amangan numabisin. Dejeng obeng. Bebe am dejay. Ayan nga min dagiti datakil na, ha? Ape abay-bayan da nakdang agwalang-walang. Ngam kaasi mo tubing. Leia, amangan sindikato dayta. Iso di mo ni kaskaso. Tinin na saya at mga tagintin. Lumamis ton to order ta. Alam, mangan kan, Leia. Damag ko, nagkuyog kayo kanoko ni Darwin, hindi kalman. When friend, inawis na kagpasyar, kalpasan ti trabaho. Sa kami ito na panangan iti may sa restaurant. Kumusta nga, ba't nadya lalaki? At ka din na paliiw mo kankuhan na? Nasipot mat ni Darwin. Naasikaso. Adda nagyang ko akababalin na.
Ha? Kaya nga dito, friend. Kas awan asi nakadagiti na kurapay. Ha? Alam ko ng tikas kalayan. At na kami nakita ka ubing iterwarte restaurant. Madlaw nga agkalkalama. Ikak ko maitikanan na ng madimot ni Darwin. Ay niya? Di man lang naasi iti ubing. Amangan ka no nga no sindikato dayjay. Katkus-kusaran dala ang dayjay nga ubing. Sabagay, ang damot punto na, girl. Anya ti amom, ang mga na sindikato nga advisong. Sa bagay magkat di. Ngam malaksid iti dayta. Awan mo tang tinakita ka amadi akababalin na. O, di nasaya ka. Ay na, sabay lang ko mga rod na pumasan ni standard mo dahil Darwin. It's high time ang makinobyo ka magdun, girl. Ang mga numabakutan ka abalasang, sige ka, ang mga nakuret-rep. Si Kamat, kadat-daton na pailaang. Alangan mo tasong bata ko na dagos. Saan pa'y mata? Adaw, nanang. Kasla naragsak ka si bang anak ko. Naragsaka ka talaga, nanang. Na nakita ko man hindi prospect kong asawaan. Anya, Huwag, nanang. Katam mo? Adun ti mataktakwata kung maipapanggan ko na. Nagagayam abak ng dananan. Ada negosyo ni Papana. ang damot gayam negosyo da. Tapay nga agtrab-trabaho pa ilang iti opisina yaw. Dahil dati pakakita na simple dala nga tao, nanang. Ako na pulos pamalpal, pata na baknang ka. Kat, nagaram kan kwa-na. Siyempre, nanang, apay kapoy. Nung nga na makauna, o, di awanin. Nasat ti arapaap ko abumaknang nakaskasan, o. Ay na, anak ko. Baliwang ka diti kasta nga ugalim. Saya atom diti ka babalin mo. Tapno magustuhan na ati ar-ar mo abalasang. Nanang, hindi na ito'y pa lang ang kinataar ko. Amo nga dan pa nang gusto kanyang danya ang babae. Ngayon, siyempre, ang pakipot pa'y mataan. Sapay ko ma, tasaan amapaw day tang arapaap mo anak ko. Ngam, siguraduam nga ay ayatom day jay ang babae. Asaan at ikinabak ng dalaang ti al-almanang. Kaupisinak ni Leia manang Emmy ngam agduma ti departamento mi. Napintas ka na singpat ni Leia iso nga awan mangipagarup abak ng dagayam. Ngam siya, gaputa interesado akin kwa na, tinakwat ko ti pudno akasasaad da iti biyag. Kat nakarkaron ang nagbalinak nga interesado kan kwa na, apaman ang naamwak ti pudno. Aklunak manang nga adda pa naggusto ka ni Leia. Kat nakarkaron akinayat ko idinaamwa nga adda mabalinda iti biyag taday tangarod ti arapaap ko. Ti makasawa iti baknang. Saan ang nagbayag manang inaklon ni Leia ti panagayat ko. Kat kastaunay ti ragsak ko. Gaputa matungpalan ti maysa nga arapaap ko iti biyag. Ngamjak man amumanang, tadyak pulos na baliwan ti kababalin ko. Ti kinaawan asi, kadagiti agkasapulan.
basta nga oras. Nagkaligat-kat nga rodan ay tawan ti bukod na alugan. Sapay nagado ti pasahero ita. Palimos, Manong! Ah, Palimos! mabaling ka di. Di ka man pasali-sali ti dalan. Sapay dito pa'y sango mo ti restaurant ti pagpalpali mo sam. Maasik ako, Manong! Pabispisin akon! Papay ngamin, ayan dagiti dadaktul mo. Nataydan, Manong! Nilolak laangan ti kadkadwak. Agsakit man, isong awan maigatang iti kanan mi. Iso kasi katimbaon ng agpalimos kasta ka di. Ay, hawan di maitad ko ka. Alan ka, Manong! Maasik ka kanya! Uray ni Lola, mabispisinan! Awan maitad ko kunakmat. Apay, anya ti mapaspasamak dito eh. Ito ipayaboy-boyaan kayo, manipod iti unag ti restaurant, jak laki dan dito. Naitidakin kukoy ti restaurant, anak kay batugan ni. Pasensya kayo, sir. Dito ipa'y sango ti restaurant yung tinagpestuan dahil yung nagpalpalama. Mabisinak namin na apo! Uray ni Lola, sigurado ang mabisin matan. Apay nagpalpalimos ka? Agsakit namin ni Lola, apo. Katawan ka nan mi. Iso nga imayak dito'y. Bara adamang tad iti kanan mi ka ni Lola. Mabaling ka di, pumanaw ka dito eh. Ang mga no sindikato ka lang. Kababay ni Dakin Kuko iti restaurant. Iti sa bali lugar lang ang tipapanam. Di na saya at sumurot ka kanya di taon ng ti restaurant. Bangasan. Tagkan kay di ka ninyo kanilula. Sir, ang mga namang lukuluko lang dahito nga ubing. Kas makita ka sana gululbod dahito nga ubing. Isu masapul, matulungan. Dahil ti makamo, sir. Ngamno siya klamay sa. Diyak na kahit atulungan dagiti kakasta at klase ti tao. Manang gundaway dagita. Leia, adamatin sa magmamano abulan ta relasyon ta. Amahan no mabalin na kung tinayamam mo ko ni Papa. Talaga ka di akayat mo na maamam mo ni Papa? Unang, kaya't ko amam mo. Tapno may panagmag ka mo ti kinapudnokan ka. Sa bagay, awan makunakan ka, Darwin. Nasingpat ka atao. Siguro, panawan matan tapno iyang amukan ka ni Papa. Agyaman ko kas Leia. Kamaudyanan na, makita ka matlangan ni Papa. Mga ano din ang magustuhan. Saan kami nabak na nga kada kayo? Saan nga importante ka ni Papa ti kasasaan ti biyag ti taong ay ayatan? Ti importante, na singpat, na respeto, kan amo na nga isakit ti pada na atao. Leia, Managtulong kami ni Papa nang runa ka dagiti ang kasapulan. Iso ares respetuan unay dagiti makamamukan kwa na. Kan amuda ama nagtulong ti pamilyami. kasta ka di? Sapay la ko mga ruta magustuhan na ni Papa. Sapay la ko mo, Leia. Moment ka ni Papa ni Darwin? One friend, panawan magsiguro taplabang ang muda. Kan kaya't magka ni Papa ang makita iti personal ni Darwin. Wow! Talaga ni Darwin, di pinmasay ti standards mo, friend. At last, makiasawa ti best friend ko. Asawa adagos? Saan pa'y friend? Ngam kaya't ko ama-am mo ni Papa ni Darwin.
Kanain nga ron adamagan ni Papa. No kaano-kano ama pan ijibalay ni Darwin. Kat ita, mapasama ka, girl. One friend, namamok matantiin na ni Darwin. Nasingpat. Iso ang nagasak ni Darwin kanina nang na. Lukas ka, awan na rin ti problema pa, my friend. Okay, gee! Iyam ang mumo ni Darwin kan ni Papa. Anyati ko naman ako. Iyam-am muna kan ni Leia kan ni Papa na. Wala nang. Kaya't ko mo tinamam-amo ti ama ni Leia. Kaya't ko makita ti Balayda. Sigurado adaat ti Balayda. Tabak ng dagat ni Rod. Talaga ka di nga ay-ayatom ni Leia. Oh no, ti kasasaad dala ang itibiyang ti inalman mo. Ay ayatag ni Leia nanang. Kat bonus ko lang yung ti kasasaday ti biyag. Ngam, amok ang matungpal mo't lang ti may sa kadagit arapa po. No bilang may kalay sa ako ni Leia. Siguradom lang ang anak ko. Takababa no maamuan ni Leia akinayat mo. Gaputa anak ti baknang. Saan nanang? Naimpakita kan impariknak mat ti kinapatag na kanya. Hingkuyong ko pa'y nga rudan dito balay. Saan ka ni? Kas napaliw ko. Saan na importante kan kwa na ti kasasaan ta itibiyang anak ko. Amuna anak ko rapay talaang. Ngam saan anak babawi anak irelasyon kan ka. Kaya tasawan day ta nga ay ayatan na ka talaga. Amok na itananang. Iso abaliwa mo dagiti saan anasaya at nga ugalim anak ko. Ikatum ti kinaambisyosom. Kang runaan ti amen. Iso ti kinaawan asim kadagiti agkasapulan. Oh my God! Dumanon ka dito balay mi Darwin. Talaga gayam abak ng kayo, Leia. Nagdakil di balayo. Saan mat? Aywan gayam. Orayan talabiitan ni Papa. Napan pa iti restaurant. Kada imbili na kadagiti empleyado na. Ha? Ada pa'y negosyo yung restaurant, Leia? Wan, adda. Makitkitam day jayan. Kaadda iti sentro. Nagadugayam tinegosyo yun. Ado ngamin tinaipundar da Papa. Nang runa, idi si bibiyang payday di mama. Ni, ada nagsarda nga lugan. Ada si Mangpet. Adda lakit din ni Papa. Sigurado nga isunday ta. Kasla, mabainak natin, Leia. Amangan no, naungat ni Papa. Saan? Relax ka lang. Nasingpot ni Papa. Anda kayo matgaya malihan. Wan Papa, kadwak ni Darwin. Tikayan-ayat ko. Ha? Sigagayam ni Darwin. Siya nga rod, sir. Diyak ninamnama nga kita tayo manin. Manan? Kaya siya asawan? Pagam-am mo kayo, Papa? Kasla nagkita kami diyan. So kayo di magbaga, makaya na yan mo. Maragip ko. Nagkita kami di Ruan di restaurant pero iti agda tinulungat nga ubing ang mabisbisin unay. Ang Kasta ka di, Papa?
Kahit kumusta ngay magtiubing at tinulungan nyo? Impatulot ko iti driver ko. Kaya puno gayam at nakaasi una iti kasasaan ka iti lula na. Saan na nangalilaw lang akas iti pagarupan dagiti nagduma. Talaga man nagtulong ka, Papa. Agdamanan may sa pamilya na tulungan. Oh, Darwin, apay asaan ka mo ito nagsasao? Di ka kadi ang babain. Ate, nasaya ati ha. Agsasarita kayo pa'y dito eh. Time na kagpalas. Kalpasan na. Paisaga namon kani andang ti dinner tayo para iti special abisita. Ala, orayan talabiitan ni Papa Darwin. Kalbasan na, mga rabiita yung ton. Leia, malagip ko gayam. Anda gayam papanang niitakin ni Nanang. Inton maminsan langan ang makidinar kada kayo. Ni, apay ngay, mabitlaan ni Papa. Sana Leia. Inton maminsan langan. Pakibagam tulangan ka ni Papam ang naghawid ako. Ha? Oo, sige. Sikati makaang mo, Darwin. Day, adda ka ba't ng anak ko? Kung ako numapan kay ti balay daleya, tapno maamamong ti amana. Naggapo ako dyan, Nanang. Ngam nagawid akmat lang nga dagos. Gapoy tinalaos abayin ko. Ha? Day, apay anak ko. Anya tinakusama. Nanang, malagip yung kadin dyan istorya kada kayo ini. May papaniti may isang ubing nga agpalpalama. Katada ng tulong kan kuha ng agtagi ko iti restaurant. Uy, anak ko. Malagip ko. Di mo't nakaungutak pa'y ka. Apay adi mo man laki na asyan ka sa pulan nga ubing. Nana, laking kukuha iti restaurant anang tulong ito ubing. Isugayam day Jay. Ti ama ni Leia. Anya, anya nga iti ko lang na idinakita na ka anak ko. Day tangarot ti pagbain ako unay Nanang. Kasla awan na kasama. Basta yung bagana nagkita kami kanon iti sao ti restaurant na. Kat di nakamat na kanileya ti maipapan iti ubing nga agpalpalama. Daytan, di ka na yun ko nga ibagakan ka anak ko. Saan ka anasabra ka dagiti ang kasapulan? Ngam di ka pulos dim nga ganyak. Anya nga ita. Di kad amun ti ama ni Leia no anya ti pudno a kinataom. Huwag nga rin Nana. Kat masigurado at akamatan na kanileya tinapasama. Iso nga awanan ti rupak na isarang ko kanileya. Kasama ta ni Tamana. Kat, kasano nga rin itan anak ko. Diyan ka mo Nana. Diyan ka mo ti rumbang nga ramita. Basta may salang di masigurado kita. Mabaila kung nagpakita pa'y kadaleya kan iti amana. Nakababain man, ngamday tatipod no napasamak man ng Emmy. Ti ugalik matlaang tinangisagmak kanya. No dimngagak ko maidikan ni Nanang,
saan ko maakas jay tinapasamak. Sungani ngamin ti ugali mi kanilea. Iso ang nabaknang, iso pa'y tinasayaat iti sabali a tao. Amok ana dismaya kanyak ni Leia, gapu iti kalaat apanagsanod ko iti daydi a kanito. Idinto ta siyak ti kanayon amang dagdag kankwana, ayam amunak iti amana, manang. Tauray adapay laang relasyon mi idi, nariknakon nga adda nagbaliwan ni Leia. Natamnayan ti panakilangan na kanya, agingga iti nakiwin na swasan kanya. Jakon impili ti bagikan kwa na, taagdadata mo't ti kinapudno, asyak ti nakaigapuan ti panagbaliw ti riknana. Basol ko matlaang ti amin no apay anapukaw ko ti babae nga ay ayatag. Napukaw ko pa'y tinapintas ko maagasat asumangbay kanyak. Kat kamronaan ti amin, napukaw ti kakaiso na agundaway adimteng kanyak, apakagunudak ko ma iti arapaap ko. Nag-resign mata ni Leia iti opisina pagtram-trabahuan mi. Kat nadamag ko, nga iso kanon ti mangimatmaton kadagiti daduma a negosyo da. Tagisayangat man, nga maawanan ti mabalin ko manang. Tati kakaiso na asapsapulan ni Leia iti may sa alalaki, kat di na nasarakan kanyak, gapo iti naalas nga ugali. Nagbalin nga adal da iti kanyak manang. Iso nga ita, saan apanang bagkat iti bukod ko atugaw, makunak ang nagbalbaliw akon. Kat sapay ko ma, tamasarakak tumatlaang ti babae at talaga apara kanyak. Daytoy tipadas ko manang, to'y pagayam mo, Darwin. Darwin, pagayam ko, nasaya at mat pa naka-Ameriskan, aging gaasaan pa'y analadaw ti amin. Ngamkaskan ka, tagisayangat mat tinagbalin agasat yo ka ni Leia. Ngam saan amay may sa ti aldaw, nang runakat ko namat anagbalbaliw kan. Amok adumtang tumatlaang ti kagasat mo kadagiti masungad nga aldaw. Kat sapay ko ma, tasaan mo nga ulitan ti inaramid mo iti kalabas, no dumtang tuman day taakan ito. Alakastan, pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa ngayon. Dagiti tugo, iti dana, tibiyang. Pintun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asa kan panubo liday ken ragsa isudat ng Paris kadagiti tugo iti dana tibiyang